burdah itu, wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i, apa itu di burdah itu, wiqayatullahi aghnat an mudha'afatin minad duru'i wa an alim minal utumi. Nah, jadi perlindungan Allah itu bisa menembus baju yang terbuat daripada baja besi. Jadi kemudian Allah berkehendak kadakawa tidak ada yang bisa menangati. Nah, di sini kita kembali ke kitab ini tadilah syafaatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 1 kali kita baca sholawat dibalas 10 kali. 10 kali baca sholawat dibalas 100 kali. 100 kali baca sholawat dibalas 1000 kali dan seterusnya. Nah, kita tahu kalau amunnya balasannya malaikat yang membalas itu ampunan, tapi Allah yang membalas itu rahmat. Nah, jadi artinya apa? Semakin banyak orang itu baca sholawat, semakin banyak ini dapat rahmat dari Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi siapa yang hendak dapat rahmat dari Allah dengan sebanyak-banyaknya, maka banyaklah baca sholawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Imbah itu Jersidin, maka bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insyaallah aku akan memberikannya. Imbah itu Anas berkata lagi, di mana aku mencarimu ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, pertama carilah aku di sirat, jembatan. Anas berkata, jika aku tidak menemuimu di sirat, mengkada tetamu pang di sirat, di mana mencari pian ya Rasulullah? Rasulullah bersabda, carilah aku di mizan. Nah, di mizan, di timbangan. Karena di hari kiamat ini betakun Anas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jika aku tidak menemuimu di mizan, Rasulullah bersabda, carilah aku di telaga. Nah, inilah telaga Kautsar. Maka aku tidak berada di selain 3 tempat itu. Nah, ini janji Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah bahwa yang paling bersengatan dan paling berat pada perhentian hari kiamat kezaliman yang dilakukan seseorang, karena kezaliman tidak dibebaskan Allah Subhanahu wa taala. Zalim, apa itu zalim? Maandak sesuatu pada tempatnya, itu zalim. Tersebut di dalam hadis sallallahu alaihi wasallam, al-dzulmu thalathatun, dzulmun la yaghfirullah wa huwa syirku, wa dzulmun la yatrukuhu Allah wa huwa dzulmun nas ba'dihim li ba'd, wa dzulmun la ya'ba'u Allah bihi wa huwa dzulmul 'abdi li nafsihi fima bainahu wa baina rabbih. Nah, ini ada 3 macam tingkatannya. Yang pertama itu yang paling tinggi, naudzubillahi min dzalik, kezaliman yang paling atas. Apa itu? Syirik. Wa huwa syirku, menyekutukan Allah Subhanahu wa taala. Nasallallahu al-afiyah. Yang kita berdoa pagi lalu sampai sore itu kita baca wirdul latif. Nah, itu minta lawan Allah ditetapkan iman. Allahumma inna nas'aluka al-afwa wal afiyah. Itu sudah masuk berataan di situ. Dan doa ini penting benar, karena doa itu yang kita panjatkan, yang kita pohonkan, yang kita minta lawan Allah Subhanahu wa taala, itu kita kadang-kadang meremehkan di situ. Padahal doa itu penting benar. Ada tahu kita nang kita kehendaki itu bila dikabulkan Allah, ada tahu. Yang jelas jangan sampai bosan-bosan untuk berdoa. Nang kayak kena anak tuh, nah minta tukarakan non kuitannya, kada dibari minta pulang, kada dibari minta pulang. Karena mun sudah kelawasan tukarakan jalan kuitannya. Nah sama kita juga. Tapi kita lihat
Allah lebih tahu dengan apa yang kita rasakan. Orang berdoa itu ada nang dipindah oleh Allah. Inya minta ini, sakalinya kada dibaring ini, dibari nang ke lain. Minta sugih kada sugih, tapi disehatkan awak. Ada juga orang minta memohon lawan Allah, berdoa kada dikabulkan. Tapi apa? Dibalas, diampuni dosanya. Nah, itu ada juga di situ. Ada juga orang berdoa kada dikabulkan Allah, tapi disimpan doanya tadi itu. Kenapa? Karena mun wahini dikabulkan kada tambah baik. Jadi didudiakan kena. Nah, ada juga nang kayak itu. Dan bermacam-macam. Yang jelas Allah lebih tahu mana yang lebih maslahat, yang lebih baik bagi hambanya itu. Ud'uni astajib lakum. Mintalah kepadaku, kata Allah. Nah, ada kata-kata mintalah, disuruh kita ini berdoa itu disuruh. Nah, hakun orang membari tapi muha merangut. Hakun nang kayak itulah, kada lebih baik orang nang tersenyum walaupun kada membari tapi dengan hati yang senang. Nah, itu mendoakan. Ada orang kada kau membari tapi nya mendoakan aja. Ada orang membari tapi lawan bekarasan. Hakun nang mana? Hakun nang lawan hati. Hakun lawan orang yang tersenyum mendoakan. Karena doa itu adalah silahul mukmin, senjatanya orang yang beriman adalah doa. Jangan dianggap remeh, doakanlah. Nah, itu penting padahal kada tahu pang si fulan itu doanya nan dikabulkan Allah. Kita kada tahu. Nah, doakan selamatanlah ini. Nah, itu padahal penting benar di situ. Selamat dunia dan akhirat. Apalagi minta doa lawan orang-orang nang parak lawan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang hatinya bersih. Nah, itu cepat dikabulkan Allah Subhanahu wa taala. Intinya apa? Sangka baik lawan orang nang kita mintai doa tadi. Tapi mun kita kada sangka baik lawan sidin, hendak minta doa sidin percuma. Seorang sudah kada sangka baik lawan orang, hendak minta doa orang itulah. Nah, jauh benar. Jadi jangan dikira walaupun dari orang yang bermaksiat sekalipun kita terus minta doa kepada siapa saja. Kada tahu dari mana-mana doa nang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ingat kada kita nang dikesah, ada kalau orang nang datang ke kubur, ini kada tahu siapa ampun kuburan ini kada tahu. Pokoknya datang ke kuburan itu betawassul lawan nang sahibul kuburan nih, makom nih. Tapi anehnya baantri orang, baantri datang ke kubur tadi baantri. Nang garing datang ke situ sembuh. Nang ada hajat kabul. Nang ada masalah ada jalan keluarnya. Jadi sampai baantri orang di kuburan tuh. Ini dalam kitab Fawaidul Mukhtarah ada kisah ini. Akhirnya datang satu orang penghuni asli penduduk situ, takajutinya dalam hatinya, kenapa orang ini datang ke kuburan itu? Padahal penghuni kuburnya itu belum tentu orang yang bujur, belum tentu orang yang soleh. Akhirnya apa? Orang ini datangnya ke situ, orang rahatan baantri di dadanginya. Pian tahulah siapa penghuni kubur ini? Ditakuni, kada tahu. Seikung ditakuni kada tahu. Pokoknya yang penting aku datang ke sini kabul hajatku. Nang seikung ditakuni garing, sembuh garingnya, sehat. Karena satu orang ini penduduk asli, penghuni asli situnya tahu, ikam tahulah. Penghuni kubur nih dalamnya nih babi. Wah, takajut orang berataan. Tangkapnya, tangkap. Kurang ajar ini. Kita datang ke sini bertawassul, dipadahinya penghuni kuburnya babi dalamnya. Ikat orang ini tadi. Akhirnya baik, kita buktikan ikam kabujur atau aku, kita bongkar ini kuburan ini. Akhirnya dibongkar, digali kuburan tadi. Setelah digali ternyata bujuran. Akhirnya nang lainnya kayak apa ini? Akhirnya jadi orang tadi ikam berataan kada salah, ikam sangka baik, husnudzon. Akhirnya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala.
Nah, coba bayangkan, ini berkat sangka baik. Apalagi nang orang bujur-bujur bakaramat, kita sangka baik. Wah, ini luar biasa. Ini karena inya kada tahu kemudian sangka baik dijadikan baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Apalagi nang nyata-nyata baik, nyata-nyata orang soleh, nyata-nyata wali, apalagi di situ. Nah, itulah pentingnya di situ adalah di dalam hati ada sifat sidik. Itu yang paling penting sebenarnya. Kadu sanang bepiragah ini itu, tapi hatinya lalai, kada jua. Inya nang intinya itu di hati kita. Makanya al-madad ala qadril mashhad. Nah, itu penting benar, al-madad ala qadril mashhad. Kita akan mendapatkan sesuatu yang kita capai, kita inginkan itu melihat hati kita. Mun hati kita separoh-separoh kurang juga. Tapi mun hati kita 100%, nah itu insya Allah di situ akan diijabahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini masalah doa tadilah. Jadi ujar Rasulullah, zulmun la yaghfirullah wa huwa syirk. Yang pertama ini, kelas tinggi, naudzubillah min dzalik. Kada diampuni sama sekali. Apa itu? Syirik. Syirik itu menyekutukan Allah, menduakan Allah. Naudzubillah min dzalik, nasallallahu al-afiyah. Kemudian yang kedua, nah ini agak ringan sedikit daripada yang pertama tadi. Zulmun la yatrukuhu Allah wa huwa zulmun nas ba'dihim li ba'd. Mendolimi orang lain. Makanya syaratnya taubat itu ada tambahan lagi sebuting sesama manusia. Minta maaf lawan orang nang bersangkutan. Kemudian yang ketiga, wa dzulmun la ya'bahu Allah bihi wa huwa dzulmul 'abdi li nafsihi fi ma bainahu wa baina rabbih. Kedzaliman seorang hamba terhadap Tuhannya. Ini teringan lagi daripada yang nomor 2. Jadi mun orang tadi bermasalah lawan Allah, mudah-mudahan kita diberikan perlindungan oleh Allah, diselamatkan Allah. Ini bertobat lawan Allah sudah, Allah Maha Pengampun, selesai. Yang penting inya berniat di hatinya kada hendak mau ulangi lagi. Tapi mun bermasalah lawan manusia, nah di sini ada tambahannya lagi, minta maaf lawan orang yang bersangkutan. Artinya kezaliman ada 3. Kezaliman yang tidak diampuni Allah, naudzubillah min dzalik, yaitu syirik, naudzubillah. Nah, ini yang pertama. Kezaliman yang tidak dibebaskan Allah, yaitu kezaliman seseorang dilakukan terhadap orang lain, dan sesama makhluk manusia. Apalagi muntung, ini bahaya benar. Muntung menyambati orang segala macam. Dan sampai Imam Ali itu mempadai, seandainya bepandir ini kayak perak, bepandir nih, kita bepandir diibaratkan perak, maka berdiam itu emas. Nah, daripada takutannya bepandir kalau menyakiti hati orang. Nya muntung ini bahaya benar. Muntung, apalagi kita hidup di akhir zaman ini sudah banyak macam-macam. Kita berhati-hati takutan kalau bina nang seorang tulis, nang seorang kirim ini menyakiti orang, itu benar ya. Nah, kemudian ujar Sidin, kezaliman seorang yang dilakukan terhadap orang lain dan kezaliman yang tidak diperdulikan Allah Subhanahu wa taala dengannya, yaitu kezaliman seorang terhadap dirinya sendiri dan kezaliman antaranya dan antara Tuhannya. Nah, ini teringan selama orang itu bertobat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa taala, maka Allah selalu mengampuni kepada hambanya. Apalagi kita bulan Syawal ini sama-sama kita saling memaafkan, minal aidin wal faizin. Jadi bulan Syawal kembali kepada fitrah, kesucian, imbah kita puasa Ramadan, maka di sini kita saling memaafkan. Dan orang yang memaafkan itu pahalanya dijanjikan oleh Allah dan Rasulnya ganal benar dibandingkan orang yang kada mau memaafkan kesalahan orang lain. Nah, jadi yang paling tinggi tadi Jarsidin yaitu syirik.
Yang kedua, kezaliman sesama makhluk. Dan yang ketiga, zalimnya seorang hamba kepada dirinya dan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Atadruna manil muflis min ummati?" Faqalu al-muflis fina man la dirham lahu wa la mata'. Faqala alaihi salam, "Al-muflisu min ummati man ya'ti yaumal qiyamah bi salatin aw zakatin aw siyam wa ya'ti wa qadama wa syatama wa qadama syatama hadha wa qadhafa hadha wa akala mala hadha وسفك دم ما هذا وضرب هذا فيعطى هذا من حسناته وهذا من حسناته فإن فنيت حسناته قبل أن يفضي ما عليه أخذ من خطاياهم فطرحت عليه ثم طرح في النار." Ini orang nang rugi, bangkrut. Orang berjualannya paham tak? Kada berhujung, jangankan kada berhujung, modalnya habis. Ujar Rasulullah, tahulah ikam orang nang bangkrut itu siapa? Dijawab, ya Rasulullah, orang nang bangkrut itu nang habis sudah dananya, modalnya kada ada lagi. Kada, ujar Rasulullah. Nang dimaksud orang bangkrut ini orang nang sembahyang, uyuhnya sembahyang, beribadah, tapi habis amalnya tadi, habis bersedekah banyak, habis juga. Apa sebabnya? Inya ketujuh menyakiti hati orang lain. Dan jadi amalnya tadi, sembahyang inya, puasa inya dijulung lawan orang yang inya sambati tadi. Ternyata habis sudah kebaikannya. Nah, dosa orang nang inya sambati tadi dipindahkan lawan inya. Jadi kalau usah kita meherani mun ada orang menyambati kita, biarkan habis amal inya kena diunjuk lawan kita. Amun inya kada ada bisi amal kebaikan, dosa kita inya nang mengambil. Ini ujar siapa? Ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jadi mun orang menyambati kita, biar aja. Menghibah, apalagi memfitnah. Fitnah itu ada bujur, munnya bujur ngarannya ghibah. Nah, ini hadis Rasulullah, ujar Rasulullah, itu orang bangkrut, orang yang rugi. Datang hari kiamat, puasanya kadada, sembahyangnya habis pahalanya. Kenapa? Menyambati orang tadi. Nah, sukut salamah, orang yang berdiam itu selamat. Nah itu. Tahukah kalian, ya Rasulullah, siapa orang yang bangkrut di antara umatku? Mereka berkata, orang yang bangkrut di antara kami adalah orang yang tidak mempunyai uang dan harta. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang bangkrut dari umatku adalah orang yang datang pada hari kiamat dengan membawa salat, sembahyang, zakat, puasa, dan ia datang telah mencela si anu si fulan, tapi ia nyambati orang, habis puasanya tadi, zakatnya habis juga, pahalanya kadada habis sudah diambil orang, dan telah menuduh si anu si fulan, dan telah memakan harta si anu, dan telah menumpahkan darah si anu, dan telah memukul si anu, dan maka si anu akan diberikan dari kebaikannya. Kebaikannya aja Rasulullah diambil, habis dijulung, dan diberikan pahala kebaikannya habis juga. Jika telah habis pahalanya, kadada juga pahalanya nya. Sudah menyambati orang, pahala kadada juga. Napa nang hendak diambil, nang hendak dijulung ke orang, napa inya juga kadada pahala. Maka ujar Rasulullah, sebelum selesai perhitungannya maka akan diambil kejahatan orang nang inya sambati tadi, dijulung ke orang itu, dilimparkan kepadanya
dan kemudian ia dilempar kepada neraka. Naudzubillah min dzalik. Nah, ini iman aja lagi Bang nang menguatakan di sini. Amunnya imannya kuat, mendengar hadis nang kayak ini na takutan. Tapi mun imannya lemah, masuk telinga kanan, keluar telinga kiri. Kita minta kepada Allah, mudah-mudahan iman kita ini dikuatkan oleh Allah. Mudah-mudahan iman kita ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni dosa-dosa kita, dosa ibu bapak kita, dosa keluarga kita, dosa kaum muslimin dan muslimat. Mudah-mudahan Allah bersihkan hati kita dari segala penyakit hati ya Allah. Mudah-mudahan kita berataan diberikan keselamatan oleh Allah Subhanahu wa taala dari segala wabah dan penyakit ya Allah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga keluarga kita berataan dari segala fitnah dunia ya Allah. Mudah-mudahan Allah akhiri usia kita nanti dalam keadaan husnul khatimah. Allah kumpulkan kita semua di syurganya bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sirul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا غفر الله لمن قال لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله. اللهم سيدنا
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم سبحان الله العلي العظيم يا الله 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 اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم صل على حبيبك سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين الفاتحة الكرسي والأساس من سنة الإخلاص والمعوذتين من شفينا قرة أعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم والقربة والتابعين تبعت من كل ما وسلم وقدم محمد بن علي عليه ورسول الله من شيخنا ما شاء السنة والإيمان عبد الله الحمد لله من شيخنا والدينا ولمن له حق علينا من المؤمنين والمسلمين وسلم وهي أمين شاهد من صبر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم تقبل أوصلها وما قرأناه من القرآن العظيم وما قلنا من قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وما سبحنا الله بحمده من قول سبحان الله وما كبرنا من قول الله أكبر وما صلينا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم وما فعلنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نهديها إلى حضرة سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وجميع الأنبياء والصحابة والقرابة والتابعين وأزواج رسول الله وأهل بيت رسول الله وإلى روح سيدنا المهاجر إلى الله أحمد بن عيسى وإلى روح سيدنا الفقيه المقدم محمد بن علي بعلوي وأصوله وفروعه وإلى روح قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس والشيخ علي بن عبد الله بارس وإلى روح قطب الإرشاد الحبيب عبد الله بن علي الحداد وإلى روح الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي وإلى روح الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى روح شيخ سمان المدني وإلى روح شيخنا محمد أرشاد فلم بين البنجري وإلى روح الشيخ كشف الأنوار بن أجي إسماعيل وإلى روح الشيخ الحبيب حسن بن أحمد بحار وإلى روح شيخنا الشيخ محمد زيني بن عبد الغني وجميع المشايخنا وأساتذتنا وآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وخصوصا إلى روح شهر الدين بن صبر وجميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وآفهم واعف عنهم. اللهم تقبل حسناتهم وتجاوز عن سيئاتهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. اللهم أنزل الرحمة والشفاعة والمغفرة على أهل القبور من المسلمين والمسلمات. اللهم اجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء آجالنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها نحيا وعليها نموت بها نبعث إن شاء الله تعالى ونحن الآمنين آمين يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى وسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم ومنكم تقبل